Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, cov niam cov txiv sawv daws na, nyob zoo txhua leej na. Muaj ib tsob tshuaj no peb coj nej cov kwv tij phooj ywg sawv daws tuaj saib tsob tshuaj no, saib nws yog ib tsob tshuaj dab tsi os yog. Hais rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg na, leej twg paub tsob tshuaj no thiab tsob nroj no nws ho zoo tshuaj dab tsi no nej ho sau ntawv los yog tias ho ntaus hauv kuv tus YouTube no rov qab tuaj qhia rau kuv los tau na. Tshuaj no nyob rau peb sab Nyab Laj qaum teb no, tsis tau paub tej yog tus tshuaj dab tsi thiab. Cov niam cov txiv lawv muab cog ntau ntau nyob rau no tuaj ib tsob loj loj ntsho nphoov no na. Muab rau nej saib na, leej twg paub no ho qhia peb tias nws ho zoo tshuaj dab tsi no ho sau ntawv tuaj nyob rau nram qab no na. Peb cov kwv tij phooj ywg nyob tom qab no ho tau muab coj los siv coj los yoom los yeej zoo kawg ua nej tsaug xwb na. Kuv ib tug yaj leej tsav nem no kuv ho muaj lus tsaug na. Yog tias tom qab no nej cov kwv tij phooj ywg nej ho muaj dab tsi no los ho qhia peb ho cov kwv tij nyob sab tom no thiab na. Kuv lub Facebook yog Fab Thoob Yaj Ntshis na, nyob tom qab no na, ib ntsis kuv mam li muab sau rau hauv rau nej sawv daws pom na. Tuaj hauv kuv tus Face YouTube no los yeej tau, ho tuaj hauv kuv tus Facebook nyob hauv kuv ib tab tom yoom no los yeej tau na. Tsob tshuaj no tsis paub tias yog nws yog tshuaj dab tsi thiab. Nws kuj ib tsob loj loj siab kawg thiab nws kuj muaj tej tus kav loj loj luaj nkaus ntiv tes tuav no na. Nej cov kwv tij phooj ywg yog tom qab no pom no los ho nrog kuv saib thiab qhia rau peb thiab. Cov mas nws ua pluav nws nyias nyias li no tab sis mas nws ci ci tshaj plaws na. Nws kuj loj loj thiab ntev ntev xyoo los kawg nkaus, nws kuj ib tsob ntsho nphoov na, siab kawg li na, txij nyuag yees thab nyo na, lawv hais li ntawd na, txij nyuag yees thab na. Cov no nws kuj ncau, cov nplooj nws kuj tau ncau ceg ntau heev thiab zoo tshaj plaws na. Nej cov niam cov txiv cov pog cov yawg leej twg ho paub tias yam no ho zoo tshuaj dab tsi no los ho sau ntawv qhia kuv thiab na, vim kuv pom cov niam cov txiv lawv cog rau ntawm no xwb tsis paub tias nws yog zoo ib yam tshuaj dab tsi na. Yog no nws hlav tau zoo kawg nkaus no, muab tso rau hauv YouTube no nej qhia kuv thiab peb cov kwv tij phooj ywg tau sib paub na. Nej ho paub nej ho tsis tau cog tau muaj no los nej ho tuaj noog kuv, peb ho muab coj los sib faib cog thiab coj los sib faib yoom na ua tshuaj na. Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg na. Peb los saib li no xwb, saib tsob tshuaj no nws kuj loj loj kawg nkaus thiab. Peb los ntsib cov kwv tij niam txiv neej tsa sawv daws nyob li no xwb. Kuv yog Thoob Yaj nyob sab Nyab Laj qaum teb na. Peb sib ntsib no xwb, muaj dab tsi no los peb ho sib cog sib noog thiab ne. Xyov tias nej cov nyob rau Nplog teb, Meskas teb, Thaib teb no los, Nyab Laj teb no los yeej zoo kawg nkaus li na. Leej twg txawj no los ho qhia rau kuv thiab. Tsob tshuaj no kuv tsis tau paub thiab kawg nkaus li ntawd, xav noog noog tau sawv daws qhia rau peb cov uas kwv los yog ua npawg nyob tom qab no ho tau siv na, peb tej me tub me nyuam no los ho tau siv thiab. Tsob no cog tau zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Ho tsob no mas kuj yog ib tsob nkaj xwb. Tsob no mas tej tsuas rau qhwv tes qhwv taw li yog li ntawd thiab xwb kaj. Tej nej cov niam cov txiv yeej qhia muab qhia txaus lawm, tej yeej paub li ntawd thiab xwb. Kuv hais li no xwb es peb saib no na. Tom qab no nej cov niam cov txiv muaj qhov twg ho xav noog kuv, ho xav noog tias peb nyob teb chaws Nyab Laj no muaj qhov twg zoo no los peb ho sib noog na. Tom qab no kuv tshuav peb zaj dab neeg thiab es peb mam li ho sib noog dua mus ntxiv kuv lub channel no. Ua li ntawd na, ntsib sawv daws nyob zoo. Ua li no mus cia siab peb mam mus saib rau lwm zaj thiab lwm daim na.